E edifisio aki na 2006 a kumpli 210 aña i den e tempu di eksistensia ei e tabata mas e símbolo di pas i trankilidat ku di menasa militar. Aunke ku pa henter un siglo e toren a fungi komo warda di polis i asta prizon. Tin mas edifisio di balor den e asina yamá Paseo Históriko. Esaki ta e área ku lo akomodá e bestuurskantoor nobo. E edifisio ku awe ta kas di Kontrolaria General, meskos ku e edifisio di Senso i Registro Sivil. Den banda di e edifisionan históriko aki no mester lubidá tampoko e balor monumental di bestuurskantoor mes, konstruí na 1942. Awor, komo struktura nobo di e Paseo Históriko ta lantando e fachada imponente di un edifisio ku lo ta na vanguardia di tempu. Promé ku fin di 2013 lo e mester ta kla pa akomodá un grupo di ehekutivo importante pa nos pais. Aunke e ta diferente di e edifisionan riba e Paseo Monumental di Zoutmanstraat, e edifisio nobo aki riba su mes lo ta un monumento. Edifisionan monumental tin ku kumpli ku sierto rekisito. Ofisina di Monumento den e kuadro ei ta opservá reglanan internashonal i tambe e tratadonan di ICOMOS, esta e International Council on Monuments and Sites, un organisashon no gubernamental dediká na konservá monumentonan di mundu. Esaki ta e di tres bestuurskantoor di Aruba, diseñá na 1935. For di 1951 Korte ta ubiká den e edifisio, esta mas ku 50 aña e mesun funshon. Ofisina di Konseho di Minister tambe ta di e índole aki, es desir mas ku 50 aña e mesun destinashon. Bisiña n'esaki awor ta lantando otro edifisio. Pa gobièrnu ta relevante enfatisá dikon a skohe pa traha un sentro di gobernashon na un sitio kaminda por a traha un fasilidat di turismo, spesialmente si mira nos afinidat ku e sektor ekonómiko aki. Pero Promé Minister, na momento ku a kuminsá ku e trabounan pa un ofisina nobo di Konseho di Minister, a buska e relashon ku e resto di e total. Nos a eskohé pa para pa nos identidat, para pa nos institutonan, pa nos mustra ku Aruba tin sentronan kaminda ku no e aspekto ekonómiko, turístiko, komersial ta pone e liña i ta marka e pouta, pero kaminda ku nos amor pa nos identidat, pa nos institutonan, pa nos historia, pa tur lokual ta di Aruba, keda di Aruba. I esei ta e trabou ku nos ta hasi aki, nos a skapa e bestuurskantoor, nos ta ampli'e ku un aparti ku ta hasié mas funshonal. Awe shete minister ta sinta aki nanan en bes di ta sinta den edificionan cu ta worde gehuurd anteriormente di familiaresnan cu ta costa nos millones di florin. Awe nos ta den un edificio cu ta worde renoba tambe y hunto cune cu ta bin kinanan e plaza di Padú Lampe conecta na un caya grandi renoba, conecta na un corte di husticia cu a worde renoba cu un watertoren, conecta na Dominicus College, La Salle College cu careteranan nobo, konektá na trabounan ku ta wòrdu hasí pa Kompanashi, trabounan ku ta bai wòrdu hasí Sokotoro, Madiki, Rancho, bo ta haña un desaroyo ku ta trese nos te na liña park ku ta bisa asina bo ta reskatá un sentro di siudat. Pa Ofisina di Monumento, modernismo por biba banda di e monumentonan. E agregashon di arkitektura moderno i nobo ta un eksigensia di Ofisina di Monumento. No ta asina ku ta freeze edifisionan den tempu. Den kaso di korte, manera ta pasa tambe ku e konstrukshon di e anekso di edifisio di Konseho di Minister, modernismo ta topa aspektonan monumental. No opstante e echo ku arkitekto Orlando Hoevertsz a haya spesifikashonnan rígido pa loke ta e edifisio nobo i su modernismo, mester mira sierto armonia i relashon entre aspektonan di e edifisio monumental i e edifisio nobo, sin kopia elementonan di e edifisio original. Asina mes, E Bureau di Monumento ta habrí pa modernismo. E parti monumento ta mas o menos un 900 meter kuadrá, anto e parti nobo ta mas o menos un 2100 meter kuadrá. Den total e programa van eisen, dus kiko ta nan deseonan, nos semper ta purba di diseñá e edifisio pa e ta ku e departamento por krese den dje. Dus nos ta nos ta hou rekening ku djes pa djesinku aña ku un departamento lo haña mas personal, esei tur nos ta inkoperá. I a yega dus den total na 3000 meter kuadrat. E ora ei op gegeven moment bo mester evaluá kiko bo ta hasi si òf nò. E tereno ta limitá patras. Ya nos a tuma un parti di kaminda patras den beslag kaba, un pida na banda tambe nos a tuma den beslag kaba, pero mas leu ku esei nos no por bai. Dus dor di esei mester a bai obligatoriamente bai ariba. Normalmente nos ta basta streng ku loke mag di bin na un monumento òf kon hopi e mag di bin i den e kaso aki nos a hasi un eksepshon pa laga dus tòg mas uitbreiding ku normalmente nos ta permití, pero e e motibu ta puramente e ku e korte semper tabata mas ku sinkuenta mente sinkuenta añanan añanan ku nos tabata mas fleksibel ku e ekstenshonnan. E arkitektonan a haña opdrachtnan estrikto di nos kon e mester a hasi su diseño nobo. E mag di hasi den su eigen arkitektura moderno i e mester a bai tambe sierto distansia di dje i si bo wak bon e parti nobo ta konektá na tres kaminda so na e edifisio. En por a gewoon hup plak e ful na e edifisio bieu. Tin manera sort di tunnelsnan ku ta pega na e edifisio bieu, anto ta bai di abou, anto subi bai ariba bai bai na laira. A presentá e edifisio di korte na gobièrnu pa finansiamentu a traves di e presupuesto públiko. Mester a konvensé polítikonan pa wak e balor pa invertí den e edifisio. For di 2006, Ofisina di Monumento a purba akoplá e edifisio di korte na e Paseo Monumental. Fondo Desaroyo Aruba a haya e fondonan pa e restaurashon di e edifisio, ku awor ya a kuminsá haya su kolor nobo. Su fachada ta bira okergeel, e ta manera e geel ku un tinte oranje den dje. E ta haña tur su lijstjenan ta bira blanko, su panchinan ta dus oranje kòrá. I su bladnan di bentana ta bèrdè, su kozijnnan ta bèrdè, su louvresnan mes ta blanko i su goudnan ku tur e pipanan ku ta bin abou ta bèrdè i esei ta kompletamente segun e kolornan original. Awor, despues di a studia e diseño urbanístiko di tur e edifisio i monumentonan den e área, e mesun arkitekto di e edifisio di korte ta haya e libertat pa diseñá un edifisio moderno ku ta kontrastá ku su bisiñanan. E lo ta anekso na e edifisio original di bestuurskantoor i lo konektá via un segmento na e di dos piso di e edifisio original. Lo restaurá e segmento di e monumento aki manera e tabata ta na diesnuebe kuarenta i dos. E monumento kinanan ku ta dos piso, e pida kinanan ku ta parti ku ta ku ta steek uit di e monumento grandi di bestuurskantoor. Esaki tambe ta parti di nos di nos opdracht eigenlijk. Dus lokual nos hasi pa motibu ku ta steek uit akinan, einan bo ta wak e konekshon di nobo ku monumento i akinanan ya kaba tin e promé kwart elips bo por bisa ku nos a kita for di edifisio. Dus esaki ta e promé kwart elips di lokual dos parti ta partí den e teras i akinanan nèt unda ku e monumento ta einan ta unda ku e konekshon mes ta bai ta. E ta bai ta un konekshon di glas, ya. E glas lo konektá ègt e monumento. Ku lo ku nos lo restorá mané tabata na aña 42 i e glas e ta manera un tùnel di glas e ta lo bai konektá monumento ku nobo. Men esaki lo ta e promé kwart elips. Djei si bo sigui bai bo ta haña e di dos kwart elips ku ta ku ta wòrdu kitá anto asina nos ta keda. Dus p'esei einanan bo ta haña e e elips e kokolishi ku ta bai alto. Anto ya kaba kinanan E oficinanan aki bo tin un bon bista over di e dak wanneer bo sta wak enanan, bo tin un bunita bista enanan pa pa lamar. Ja. Dus enanan zowel e trahadornan pero tambe tur e empleadonan, di nan ta pone un gang ta bai tin, pero tur e empleadonan por tin un bunita bista pa pa enanan. Arkitekto Hoevertsz hunto ku sosionan den konstrukshon di edifisio ku a haya e nòmber di Kokolishi, algun dia pasá a bishita e área di konstrukshon. Leo Ponson ta supervisá e konstrukshon ku a start na 2011. Mester bon si. Na oktober 2011 nos a kuminsá e konstrukshon di e edifisio aki. Nos a kuminsá ku e hasimentu di e tereno limpi, hasi e trabou di e grondverbetering. Kòrda ku nos ta riba e kosta akinan, e kosta ta pasa mas o ménos mitad dor di e edifisio. Unda ku nos a hasi grondverbetering i pa traha un fundeshi ku ta stabil pa edifisio di kuater piso. Nos a basi fundeshi i despues di esei den un sistema di manera bo ta wak akinan e kern, e parti ku ta hasi edifisio stabil ful bashá di beton den un sistema di prefab i e resto di edifisio e fluornan ta riba e kolòmnan aki. Ku riba kada piso nos ta komprendé ku e edifisio ta bira un kuart mas chikito, kada biaha tin tiki ménos kolòm i e kolòmnan ta wòrdu bashá promé i despues nos ta traha riba e bimnan ku bo ta wak aki riba. I e flur ku ta parsialmente bashá ku formanan i parsialmente ku un superflur manera nos ta yam'el. Tin hopi konkret, hopi hero den e edifisio aki i kuminsando ku e foundation oktober di aña 2011, awor ki nos ta basta leu ku e edifisio, mi por kalkulá ku nos ta yegando riba 60 pa 70% di e edifisio. Nos ta riba e di dos piso para akinan i nos ta bezig ku e siguiente. Hey, kon bai Orlando? George, kon ta ku bo? Orlando, komo e diseñador di edifisio, komo ta haña e trabou ta bayendo te awor aki? Mi tin ku bisa hopi bon. Si, mi ta haya e kontratista Albo i e onderanemersnan ta hasiendo un bon trabou. Nan ta trahando hopi nechi i nan ta bayendo hopi bon. No obstante e diseño moderno i abstracto, e edificio nobo ta parti di e plaza historico di edificio monumental den Zoutmanstraat. Loke ta haci e edificio unico ta representa tambe su retonan mirando e modernismo. Locual mi ta kere ta haci e edificio kinanan full diferente ta e forma, dus e elips cu ya caba na Aruba ta algo algo unico y fuera di esey e elips pero tambe cu nos ta nos ta kita cada bia un cuart elips afo y esey ta duna su forma cu ya caba den boca di pueblo nan cuminsa yama e cocolishi pero esey ta e parti dus e ta un e ta un edificio bo por yama hipermoderno e tin tambe dor di e glas y e di dos fachada cu ta pasa dilanti dje pa nos no tin solo directamente ariba dje glas. Esei ta un e ta un glas super bon isolá. Ya i nos tin tambe e e ya eigenlijk e e balustradenan ku ta evitá ku solo ta dal direktamente den e den e e e glas. Awor e challenge ta dor di e forma i di biaha esei ta e parti interesante ku bo tin e kern ku ta akinanan ku ta rechthoekig, esei ta duna su stabilidat i bo tin akinanan e parti di e lips, dus esaki ta e gang por ehèmpel bo ta kuminsá wak e liñanan kaba. E gangnan ku ta bin kinan ku tambe ta haya diferente forma, ya, tin un gang ku ta smal di nan, kinan ta bira mas hancho, ok, i i pero dor di esei bo ta haya tambe ku ful e muraya kinan tambe ta un tiki elips forma, ya, i esei pa interior, ya, e ta e ta un challenge. Pero si e idea ta pa reflehá arkitektura bibo i nobo, no a deskuidá aspektonan di uso di energia alternativo den e edifisio. Asina e kontratista a splika arkitekto Hoevertsz. Lokual e edifisio aki tin spesial na e parti tékniko ta e nos por spar energia, esei ta e issue di awendia. Nos por hasi esei via vários manera. E edifisio aki nos ta hasi e via e air conditioning. Ke men e air conditioning ta un VRF system. VRF system ta un sistema mane nos tin e inverter na kas, pero esaki ta un sistema simplemente mas grandi ku eigenlijk e ta dun e ta produsi net lokual bo ta usa. Kada ruimte ta haya su su termostaat. Termostaat bo por baha, bo por paga e airco. Anto si bo ta paga e airco, e e unit di airco ta produci e coriente of e ta usa coriente djis pa fria e ruimte cu si mes ta airco. Bueno, esey ta un parti cu nos ta spaar energia kinanan. Ademas nos ta bay haya solar panels riba dak. Esey ta un cooperacion cu Elmar. Ta mas o menos 100 solar panels nos ta haya riba dak. Esey ta feed full e derde verdieping. Esey ta par un parti basta grandi tambe di energia di edificio aki. Y nos tin luz cu ta hopi eficiente. Nos tin led lights, nos tin luz di TL, pero TL hopi fini cu tambe ta wanta hopi tempo. Bo por ta djis bo mester cambia djis un bia pa dos aña bo ta cambia bombillo. Bo no tin asina hopi afval tampoco y bo no mester haci maintenance manera bombillo normal y e no ta consum e no ta usa asina hopi coriente tampoco.